Croeso nôl ato ni, a ni'n clywed rhaglen heddi nôl yn y gegin gyda Lisa. A fel mae di addo, mae'n amser am gacen y siocled, a ti'n addo na bo hon yn un rhwydd i wneud. O, mae'n rhwydd. A jyst dim byd yn gallu mynd yn anghywir. Credwch ni ddim byd o. O, paid â deud hwnna. Paid â deud hwnna. Mae'n brawd i Gwener, mae wedi bod yn wythnos hir, felly fi'n defnyddio'r peiriant, ond llwch chi'n neud hwnna llwy bren a bowlen. Menyn yn y bowlen, okay? Miwn at y melyn. Faint o benyn? Bleini, siwgr. Siwgr brown. Ni moyn y gacen i fod yn llon siocled a llon pethau melys a blat, tipyn o flas. Hyfryd. Felly, neif siwgr gwyn y job yn iawn, ond bydd e ddim lliw na yn dod mas. Yn yr seit, fi wedi dod i siwgr brown gole, fi wedi mynd full out a fi wedi dod i siwgr brown tywyll achos pam lai to. Mae'n ddigwener. Mae'n ddigwener, mwy o flas. Felly, miwn ar hwnna, a wedyn fi'n mynd i dorri yr wyau. Ydy'r wyau yma o'r ardd? Dyw'r rhain ddim, na. Maen nhw yn dodwy'n dda ar hyn o byd. Maen nhw'n dwlu ar y tywydd hyn, yr ieir fach. Maen nhw wedi penderfynu nawr, maen nhw'n licio dod mewn i'r gegin, na'r spot newydd. Fi'n gallu yn y drws yr agor rhagor. Ffrindiau bach newydd i helpu ti goginio. Felly, rown ni blastad bach i hwnna, a wedyn miwn ar wyau, so fel chi'n gallu gweld 3 wy. A wedyn, curo hwn tymed bach, byddwch chi'n ffindo, dyw wyau a menyn ddim yn ffrindiau mawr. Dyw ddim yn hoffi cyfuno rhyw lawer. Felly, fi wedi dod i siocled ar hwn yn symgoniaeth. Mae eisiau crafu ochrau'r bowl lawr. Neu bydd y wy yn y canol, a mae gyda chi'r gacen, yr gymysgedd rownd yr ymylon. A wedyn miwn fanna, llwn ni ddod i'r blawd yn syth. Newn ni fe'n slow fach, lle bod cwmwle gyda ni. A wedyn y coco. Mae'r ryseit ar gael, felly dwi ddim yn rhoi rhifau i chi. Na, mae'r ryseit. Y broblem ydi, ar y sgrin. Ie, bydd e'n dod lan nawr, fel chi mae'r pobl yn neud fel am, maen nhw'n cysylltu syth, os maen nhw moyn y ryseit. Fi'n mynd i ddod i tamed o vanilla, achos mae'n rhoi dyfnder blas. Mae gyda chi'r siocled, mae gyda chi bach o vanilla, mae'n neis. Gallech chi ddod i hyd yn oed zest oren, sy'ch chi moyn. Oren a siocled yn gyfuniad. Ie, da, Andri, ie. A beth fi wedi gwneud fan hyn, fi wedi toddi baryn cyfan. Yn yr seit, fi wedi gweud 50 gram, hanner bar. Ond beth ych chi'n neud y hanner bar arall? Ydych chi bita fe? Neu ydych chi ychwanegu fe mewn i'r gacen? Siocled tywyll yna, ie? Siocled tywyll, ie. Pam bod nhw wastad yn defnyddio siocled tywyll? Wel, oherwydd, mae fwy o cwc yna fe, felly fwy o flas siocled. A hefyd, os ych chi'n mynd i ddod i siocled golet, neu fe ddim drwg, ond bydd ddim cymaint o flas gyda chi, a na gyd ych chi'n neud rili yw ychwanegu fwy o siwgr a rhywbeth sy'n felys beth bynnag. Ni di ychwanegu siwgr, does dim eisiau melystra, na gyd ni moyn rili yw hit o siocled. Felly fwy o tywyll mae'r siocled gorau gyd. A fel chi'n gweld, mae hwnna nawr yn liw tywyll hyfryd. Neis. Na i ddim cynnig hwn i ti. O, go on, gafi fe o. Na. Dysa mam yn gweithio ar fi, so hi'n gwylio hwn o gofyn yna. Ie, os yw'r camerau ddim anna, fi'n siŵr bydde, ie. Felly, dyna gyd yw e. Os ych chi'n neud e a llaw, yn gwmws yr un peth ar y tro, cyfuno fe, neu'n siŵr bod y cyfan wedi mynd mewn. A wedyn, mae'r rhain braidd yn fach ar gyfer y tin, ond o'n nhw gyda fi. A chi'n gallu prynu'r rhain yn weddol rhad, yr cilchodd bach yma, ar gyfer dodi yn gwylod y tin. A fel chi wedi dangos o blaen, fi wario y siocled na wrth yn ddilo. Mae'r rhain yn ffantastig. Spray bach, a mae jyst yn neud y tin yn di... Ti'n gael hwnna? Bic y spray, so just spray ar gyfer unrhyw un sy'n pobi. Yn wedi gos chi'n neud cacennau yn y tins eitha intricate, lle mae lot o un bethau. O, ie, rhyw siapau. Neu, ti'n modd, mae'n mynd mewn i'r llefydd bach. A'r spray na, digon rwydd i brynu wedyn, Lisa? Odi, fi'n credu bod e gael yn yr arch farchnad dyddiau yma. I fi'n cael e trwy gwaith, trwy cwmni mawr. A chi'n gallu ordro pethach, wrth gwrs, ar-lein. Felly, chi'n gallu cael y cyfan hyn. Yna gwmnïod sy'n arbenigo mewn pethach cacennau. O, bydd trics bach nawr, oes e? So, mae mor hir yn y ffwrn ar te ar gyfer y gacen, Lisa? Wel, tua 20 munud. Dim gormod. Ni moyn e i fod yn weddol llaeth. Dyn ni ddim yn moyn ei sychu ar yr ymylon. Felly, mae hwnna'n mynd mewn am ryw 20 munud. Dwi ddim yn dosbarthu fe reit ar hyd y gwylod. Yng ngwres y ffwrn, bydd e'n llifo... Eitha jyst allan naturiol, ie? Felly, fi wedi raso trwy hwnna er mwyn cael dangos i chi. Dyma'r gacen. Mae wedi rhoi tap bach, mae hwnna'n neidio mas bron y bod. Os ydym wedi codi gormod, torwch e'n syth gyda cilleth siarp. Felly, fan hyn nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw gosod yr buttercream. Felly, beth sydd gyda fi fan hyn yw 200 gram o fenyn, 200 gram o
powdwr eising, yr siwgr eising, a 200 gram o siocled wedi toddi eto. Felly mae hwnna mae'n rhedeg yn eitha tipyn amser i chi yn troi at ei gilydd oherwydd gwres y siocled sydd wedi toddi. Ond, siwrne mae'n oeri, mae'n mynd yn eitha rhwydd i weithio gyda fel hyn. Felly fi'n mynd i ddod i'r siocled mewn fan hyn. Lwch chi gymryd eich amser i wneud hyn. Lle chi ddefnyddio... Munud fach dy ti ar ôl, Lisa, i addurno. Dim gormod amser. Just bod ni'n... Ni'n meddwl am y bola i ni, ni eisiau blasu na'r tegin diwedd. Lan i chi pa ochr chi moyn neud. Fi'n mynd i ddod... O, dwi ddim yn mynd i ddod i'r hifen gynta. Fi'n mynd i ddod i hifen hefyd. Achos mae'n ddisil y mamau, felly mae'n neis i fod tymed bach yn fwy moethus na garfer, felly. Cymrwch eich amser. Mae pawb eisiau treatedd i am Lisa, se. Sym eisiau hasti cweit cymaint a fi amser chi gartre. Mwynhewch y broses. Wedyn, arno ar top, tymed bach mwy o hwn ar y top. Neu, os ych chi ddim yn hoff iawn o ormod o bethach melys fel hyn, just sprinklad bach o siwgr eising. A hefyd, cyn mwyn i'n gorffen, sawl eiliad sydd gyda fi, os ych chi mynd mas i'r ardd... Eiliadau'n Lisa. Blodau o'r ardd, dim pob blodyn, ond mae'r briallu yn iawn, mae'r forget-me-nots yn ffain, mae'r mrywiaeth, a chi'n gallu prynu rhain hefyd yn yr arch farchnad. Bendigedig, Lisa. Neud y cyfan yn bert, a fi'n siŵr bod chi moyn blasu. O, di. Newn ni glatio fant ar end-link bach ar e. Dyna ni ameddi am yr wythnos. Byddwn ni'n ôl am ddau i ddi llun gyda'r diweddara am sut gallwn ni gefnogi pobl yr Ukraine, a hefyd gyda'r bilen mynd lan mwy o dipiau arbedarian, efe? Ie, ac hefyd wrth gwrs holl newyddion yr Oscars. Lle mae'r gacen yna? Ond yn dilyn y newyddion ar tywydd nesaf ar S4C, Cynefin, bydd gilydd. I ni'n mynd i gael blas bach cloi. Ni fel Lady in the Tramp yma, Mari. Bendigedig, Lisa, fel arfer. Diolch am y penwythnos pob lwc i Ferched Cymru. Joiwch sy'n y mamau. Tara. Da.